gasat galak shiga, KIA masat 3 dap ba, masat 12 dap dung ginra, Lahkum hkyet, Gat Seng dingsa gaw, chyingrau hkawm nga ai myen hpyen dap ni hte, KIA masat 12 dap dung ni, November 16 ya shani, gasat gala majan byin lam, shinglam shi sawk ni shana wa ai. Gasat gala majan byin ai hta, myen hpyen dap ni, man gau kaw nna, Ulu hkyet maga de, laknak kaba 105 mm gap bang ai lam nga ai. KIA masat 2 dap ba, masat 14 dap dung ginra hta mung, November 17 ya shani, Maisak Post makau mayan gaw, gasat poi naw byin nga ai re. Danai Muklum shinggan de, myen hpyen dap, Dakatsa kawn, laknak kaba gap bang dat ai lam, Danai Muklum shinggan de pru hkawm ai lam, n galaw lu na hte, Patmaw, Jamaw de mung, n sa lu na hpe, Dakatsa a matsun re nga nna, lawk salang ni, lawk kata, loudspeaker hte hkan ndau ai lam chye lu ai. Myen hpyen dap kawn, ya na zawn ndau ai majaw, hkauna galaw sha, ngam dan nga ai mung shawa ni, hkrit tsang nna Muklum kata de, bai nhtang wa nga ma ai lam, buga masha ni tsun ai. Ngam dan la nga ai ten, ya na zawn galaw ai gaw, mung shawa ni hpe jam jau jaw ai lam re nga nna mung, buga masha langai, Laiza TV de shana wa ai.